Kristo ka·sa ripengrang, Jisuna rasong. Ecclesiasticus odhai 3 pod 1-oni 8-o an·chingna agana, chong·motan pilaknan sal somoirang donga. Duk kal·imani, kusini, atchiani, siani, sajinmani a·sel bang·a neng·nikanirangko an·ching chagrongaha. Indiba Isolni ka·sachi batanggimin September ja dipet adita namtaia pilanirangko an·ching nika. An·chingni gilja nokrang, skul college-rang, tom·anirang, bajal antirang, aro indake gipin jinma tom·dake dakna nangani kamrangko an·ching changsatai daktaina gita man·engaha. Iarangko an·ching dakengon simsake dakna gualjana. Jegita an·ching simsaka, inditan sajinmaoni naljoke dongna an·ching man·gen. Rosary Catholic-rangni namnikbatsranggipa bi·anirangoni mingsa ong·a. October jako dingtangmancha mondoli rongtalgipa Rosary-ni ja ine rakkia. Bilsiantian October jani 7 tariko Rosary-ni feast day-ko an·ching mania. Ia salko dingtangmancha mondolini rakkiani a·selara Me·tra Mariani bebe ra·giparangni bi·aniko knachakanina uko mitelna rakkiani sal ong·a. Ia feast day-ko rongtalgipa Pope Pius 5-gipa October jani 7 tarik 1571 bilsio Lepanto minggipa biapo Kristianrangni bobilrangko amaniko gisik ra·na a·bachengataha. An·chingni songo noko dakrongbewal gita an·ching ia jao nokantichi wendroroe jagimikan Ama Mariani Rosary-ko bi·a. Ia namgipa bewal Ama Mariana an·chingni ka·saaniko mesoka aro an·chingni songo noko bebe ra·anio ku·monganiko mesoka. Bilsiantian October jani bon·kamgipa Robibar salo Mission Sunday-ko mania. Ia bilsio Mission Sunday October jani 24 tariko ga·aka. Ian bilsini gisepo changsa Robibar sal jensalo a·gimikni mondoli Isolni kattako a·gimikna gipatani kamna ka·sae on·gilaniko dakani sal ong·a. Bebe ra·giparangni gongsa pelsa misa bolio aro envelope-o on·ani bang·a gilja nokrangko, hospital-rangko, school-rangko, mission biaprango kam ka·enggiparangko, kamal ong·na poraigiparangko, kangal cholgrirangko, aro indake gipin nama kamrangko chu·sokatna dakchaka. Ia salan a·gimikni mondolina an·chingni ka·saaniko aro apsan ong·paaniko mesokani salba ong·a. Ia kamko ka·sae on·gilanichi, bi·anichi an·ching mesokna man·a. An·ching sakantide a·song chigatangko wate gipinchi ong·kate Isolni kattako aganprakna re·angna man·janaba donga. Indiba ia obosta Isolni ka·saaniko aganprakna an·chingko changpengna nangja. Rongtalgipa Teresa of Child Jesus, jean missionary-rangni patron saint ba nirokgipa ong·a, uaba gipin a·songrangchi re·ange aganprakjaha. Indiba bi·anichi mission biaprango kam ka·giparangko dakchakaha. An·chingba bi·anichi, ka·sae on·gilanichi, aro toromo kakket ong·e janggi tanganichi Isolni kattako sakgipinrangna aganprakna man·a. An·ching an·chingni dedrangko kamalrang, sister-rang ong·na tarisona aro watatna nanga. Mondoliko Isol an·tangan rikaha. Isol uni rikgimin mondoliko an·chingchi dal·roroatna sika. Watatarang bang·a an·chingona re·bagipa missionary-rang da·ode an·ching baksa dongjaha. Uni gimin mondoliko an·ching an·tangtangan rikna nanggen. Iako dakna an·ching tangka paisarangchisan ong·aigija, dedrangko ia kamna jaksrame on·anichiba chu·sokatna man·a. Mondoli silgen jensalo na·a aro anga an·tangtangni kamko ka·gen. Sakgipinrangko nisengsoe dongaigija apsan ku·monge kamko ka·na ja·ku de·odesan mondoli silrorogen. Sakantinan ia October ja namgipa ja ong·china. Ama Maria jean skanggipa Jisuni sninggipa aro chu·soksranggipa missionary ong·achim, Isolni kattako gipatna an·chingko dakchakchina. Jisuna rasong.